Kucing adalah hewan peliharaan lucu yang termasuk dalam golongan mamalia kecil dari keluarga Felidae yang telah hidup berdampingan dengan manusia selama ribuan tahun. Mereka memiliki indera penglihatan dan pendengaran yang tajam, serta cakar yang tajam yang berguna untuk memanjat dan berburu. Kucing juga dikenal sebagai hewan yang suka menjelajah lingkungan sekitar. Selain itu, mereka berkomunikasi dengan manusia dan sesama kucing melalui berbagai suara seperti mengerong, mendengkur, serta melalui bahasa tubuh. Kucing biasanya tidur selama 12 hingga 16 jam sehari.